Hola, en esta ocasión te contaré el cuento del cuervo y el cántaro. En una región remota, entre vastas colinas de tierra rojiza y campos dorados por el sol, se extendía un paisaje sereno y cálido, cubierto por los reflejos brillantes del verano. Las brisas eran suaves como susurros de hojas, y el aire llevaba el zumbido de los insectos, que danzaban entre las flores silvestres. Por encima de este mundo vibrante y cálido, volaba un cuervo solitario, con plumas negras como la noche y ojos vivos que reflejaban la inteligencia de los sabios del bosque. El cuervo, que vivía en lo alto de un ciprés centenario, había emprendido aquel día un largo vuelo en busca de agua. El calor del verano se había intensificado, y hasta el viento parecía cansado, arrastrándose perezosamente por los campos agrietados. Los arroyos que antes cantaban al correr entre piedras suaves, ahora eran apenas líneas secas sobre la tierra. Las hojas de los árboles colgaban lánguidas, y hasta las flores parecían doblarse, sedientas bajo el peso del sol. El cuervo llevaba horas volando, cada vez más bajo, dejando que su sombra se proyectara sobre la tierra resquebrajada como un dibujo de alas abiertas. Sus alas se movían con ritmo constante, aunque ya no tan fuerte como al principio del día. Sus ojos escudriñaban cada rincón, buscando algún destello que delatara la presencia de agua, un charco escondido, una fuente olvidada, incluso el brillo tenue del rocío atrapado entre las piedras. Pero todo era seco, árido, silencioso. A lo lejos, divisó un jardín abandonado, custodiado por un muro de piedra que aún resistía al tiempo. En el centro, bajo la sombra débil de un viejo olivo, descansaba un cántaro de barro, solitario como un recuerdo olvidado. El cuervo descendió con elegancia, haciendo crujir el aire al cerrar sus alas. Se posó con cuidado sobre una rama baja y observó el cántaro. La cerámica estaba agrietada por el sol, y su color era el de la tierra cocida por los días interminables de calor. Sin embargo, dentro de él, escondido en lo más profundo, se reflejaba un tenue brillo, aún quedaba algo de agua. El cuervo descendió hasta el borde del cántaro y miró hacia adentro. El agua estaba allí, muy al fondo, tan lejos que su pico no alcanzaba. Movió la cabeza de un lado a otro, inquieto. Dio algunos saltos alrededor del cántaro, probó inclinarlo con el pico, pero era demasiado pesado. La sed le punzaba el pecho como un tambor que no dejaba de golpear, cada vez más fuerte. Miró de nuevo el agua. Tan cerca, tan clara, tan imposible. El jardín a su alrededor parecía contener la respiración. El viento se detuvo. El mundo entero parecía esperar lo que haría el cuervo. Las hojas crujieron apenas, como si murmurasen su aliento. El cuervo dio un paso atrás, pensativo. Sus ojos brillaron con una idea. A su alrededor, sobre la tierra, había pequeñas piedras lisas, redondas como canicas. El cuervo tomó una con el pico, se acercó al cántaro y la dejó caer dentro. Un sonido hueco y profundo resonó, como un eco en una cueva. Luego otra piedra. Y otra más. Cada una caía con un chapoteo suave, elevando apenas el nivel del agua. Pero poco a poco, con la perseverancia de quien no conoce el abandono, el cuervo siguió llenando el cántaro de piedras. Con cada gota que subía, su esperanza se encendía como una luciérnaga en la noche. El tiempo pasó con lentitud, marcado solo por los pasos del cuervo y el tintinear de las piedras. La sombra del olivo se desplazó con el avance del sol. Los insectos cantaban a lo lejos. El cuervo no se detenía. Sus alas se habían cubierto de polvo, su pico estaba reseco, pero sus movimientos eran constantes y decididos. Había nacido en él una determinación que no conocía el cansancio. Y así, con paciencia, con ingenio y con fe, el agua fue subiendo. Al final, cuando el agua estuvo al alcance de su pico, el cuervo se inclinó y bebió. Bebió despacio, dejando que cada sorbo le devolviera la vida. El agua era tibia y dulce, como si guardara el secreto del esfuerzo. Alzando la cabeza, con el pecho lleno y los ojos satisfechos, el cuervo sintió una alegría serena. No solo había calmado su sed. Había probado que el ingenio podía vencer incluso a la sed más persistente. Pero esta historia no termina aquí. Después de calmar su sed, el cuervo permaneció un rato junto al cántaro, posado en el borde polvoriento, con las alas entreabiertas para refrescar su cuerpo bajo la sombra ligera del olivo. El jardín seguía en silencio, como si la tierra misma respetara el triunfo de aquella pequeña criatura negra de ojos brillantes. El cántaro, ahora más liviano de agua y más lleno de piedras, parecía una especie de tesoro rescatado del olvido. El cuervo observó el cielo, ya más anaranjado que azul,
mientras el sol descendía lentamente tras las colinas onduladas. El horizonte se cubría de tonos cálidos, y una brisa más amable acariciaba los matorrales resecos. Decidió no regresar aún al ciprés donde tenía su nido. Algo dentro de él quería quedarse allí un poco más, como si presintiera que aquel jardín abandonado aún tenía historias por contar. Voló hacia una rama más alta del olivo y desde allí observó su entorno con detenimiento. No muy lejos, cubierto por enredaderas secas y hojas caídas, sobresalía el tejado semiderruido de una antigua casita de campo. Sus paredes, hechas de adobe y piedras irregulares, parecían a punto de rendirse, pero aún conservaban una dignidad melancólica. El cuervo descendió en picada hasta el alféizar de una ventana sin vidrio. Dentro, la penumbra ocultaba detalles, pero el aire estaba cargado de polvo y de historias dormidas. Dentro de la casa, el cuervo encontró un nido de ratones, un puñado de cáscaras de nueces y una caja de madera que una vez debió contener semillas. También había restos de herramientas oxidadas, cuerdas viejas y una red hecha jirones. Todo hablaba de alguien que trabajó la tierra y que quizá, como el cántaro, fue olvidado con el paso del tiempo. El cuervo, curioso y animado por su reciente hazaña, exploró con cuidado. La madera crujía bajo sus patas cuando caminaba por las vigas que aún colgaban del techo. Una telaraña gigante decoraba una esquina del marco de la puerta. Por un momento, el cuervo imaginó cómo habría sido ese lugar en sus días de gloria: niños corriendo por el jardín, una abuela echando agua en el cántaro, canciones saliendo por las ventanas abiertas, el aroma de pan recién horneado flotando en el aire. Regresó al jardín, y al mirar el cántaro desde lejos, sintió que aquel objeto ya no era solo un recipiente con agua, sino un símbolo de persistencia y sabiduría. Decidió quedarse unos días en ese lugar. Construyó un pequeño refugio en la parte más densa del olivo y, cada mañana, volaba por los alrededores, observando cómo el mundo vivía y sobrevivía a pesar del calor. Recolectaba pequeños objetos, ramitas, frutos secos, todo lo que pudiera servirle. Pero lo más importante era que, al volver al cántaro, siempre encontraba nuevas piedras esparcidas cerca, como si otros animales, inspirados por su ejemplo, también hubieran querido ayudar. Una ardilla dejó nueces junto al tronco del olivo. Un conejo acercó algunas hojas verdes, quizá como ofrenda. Una tortuga, muy lentamente, empujó con su nariz un guijarro diminuto hasta los pies del cántaro. El cuervo se dio cuenta de que algo había cambiado. Aquel lugar, antes solitario y olvidado, empezaba a convertirse en un punto de encuentro. Una mañana, cuando el cielo era tan azul que parecía un lago invertido, llegaron dos crías de paloma, torpes y ruidosas, con las alas todavía algo débiles. Habían escuchado de una liebre vieja que existía un jardín con agua escondida, y allí estaban. El cuervo, al verlas, sintió una chispa de orgullo. No dijo nada, no hizo ningún gesto, pero observó cómo las pequeñas aves se acercaban al cántaro, miraban dentro, picoteaban el borde y bebían. No lo sabían, pero estaban bebiendo gracias a su esfuerzo. Desde ese día, el jardín ya no estuvo solo. Las semanas pasaron, y el jardín, aunque no volvía a ser lo que una vez fue, comenzaba a parecer menos olvidado. No porque alguien viniera a cultivarlo ni porque las lluvias lo hubieran despertado, sino porque los pequeños animales del bosque cercano, uno a uno, lo iban habitando con respeto, como si supieran que ese rincón poseía un corazón que volvía a latir. El cántaro, ahora lleno a medias de agua y de pequeñas piedras redondas, era más que un simple recipiente. Era el centro del jardín, el lugar hacia el cual todas las criaturas dirigían sus pasos, vuelos o deslizamientos. Había algo mágico en ese objeto agrietado, algo que no venía de un hechizo sino de la memoria y del esfuerzo. El cuervo, cada vez más respetado por los demás animales, no se comportaba con arrogancia. Volaba con calma, revisaba las ramas altas para asegurarse de que no hubiera peligros, traía ocasionalmente ramitas nuevas para reforzar el nido del olivo y vigilaba que el cántaro no se secara por completo. En los días más calurosos, se aventuraba a volar hasta un arroyo distante, entre montes, y traía en su pico pequeñas cantidades de agua que dejaba caer con cuidado dentro del cántaro. No era fácil. A veces el trayecto era largo, otras veces tenía que esquivar halcones, y alguna que otra vez el sol ardía tanto que sus alas temblaban. Pero no se rendía. Había algo en su interior que lo empujaba a seguir. No era hambre ni sed, sino una sensación distinta, la certeza de que su esfuerzo tenía un propósito mayor. Un día, mientras descansaba en la rama más alta del olivo, escuchó un sonido diferente. Era suave, como un susurro mezclado con el viento,
pero tenía un tono extraño, como una melodía lejana. Observó el horizonte y, entre el polvo dorado del atardecer, vio aparecer una figura. Era un anciano. Caminaba con paso lento pero firme, apoyado en un bastón de madera nudosa. Llevaba una bolsa de tela colgada al hombro y un sombrero ancho que lo protegía del sol. Sus ropas eran simples, pero en su forma de andar había algo sereno, casi familiar. El cuervo no se movió. Solo observó. El anciano entró al jardín como quien regresa a casa después de muchos años. Sus ojos recorrieron el lugar con una mezcla de tristeza y asombro. Tocó con la mano temblorosa las ramas del olivo, acarició las paredes ruinosas de la casita, se detuvo frente al cántaro, y sonrió. Se arrodilló lentamente, sacó de su bolsa una pequeña jarra de barro, la destapó y vertió su contenido en el cántaro. Agua fresca, clara, que brilló con la luz del atardecer. Luego se sentó junto al cántaro, cerró los ojos y murmuró algo que el cuervo no comprendió. El anciano permaneció allí hasta que el sol desapareció por completo y la primera estrella asomó tímida en el cielo. Entonces, como si hubiera cumplido una promesa pendiente, se levantó, acarició una vez más el cántaro y el tronco del olivo, y se marchó por donde había venido, dejando solo el eco de sus pasos y el recuerdo de una historia antigua que el tiempo no había logrado borrar. Desde aquel día, el cuervo supo que había hecho lo correcto. No solo había calmado su propia sed, sino que había devuelto vida a un lugar olvidado. Y no solo eso, había creado un refugio, un pequeño santuario donde otros seres podían encontrar descanso, agua y esperanza. A lo largo del año, el jardín siguió transformándose. El cántaro nunca más se quedó vacío, pues otros animales aprendieron del cuervo y compartían la tarea de buscar agua y piedras. Las enredaderas secas florecieron tímidamente, los arbustos ofrecieron pequeñas moras, y las hojas del olivo recobraron parte de su brillo. El cuervo, ahora viejo, observaba todo con ojos tranquilos. Su plumaje seguía siendo oscuro y brillante, pero en su vuelo había más calma que velocidad. Ya no necesitaba demostrar nada. Lo había logrado. Y así, bajo el cielo claro, entre ramas que susurraban historias antiguas y piedras que guardaban secretos, el cuervo permaneció, como guardián silencioso de un jardín que volvió a florecer gracias a su ingenio, su persistencia y su noble corazón. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado. ¿Qué parte es la que más te ha gustado?